El patito feo. Como en cada verano, a la señora Pata le dio por empollar y todas sus amigas del corral estaban deseosas de ver a sus patitos, que siempre eran los más hermosos de todos. Llegó el día en que los patitos comenzaron a abrir los huevos poco a poco y todos se juntaron ante el nido para verlos por primera vez. Uno a uno fueron saliendo hasta 6 preciosos patitos, cada uno acompañado por los gritos de alegría de la señora Pata y de sus amigas. Tan contentas estaban que tardaron un poco en darse cuenta de que un huevo, el más grande de los 7, aún no se había abierto. Todos concentraron su atención en el huevo que permanecía intacto. También los patitos recién nacidos, esperando ver algún signo de movimiento. Al poco tiempo, el huevo comenzó a romperse y de él salió un sonriente patito, más grande que sus hermanos, pero ¡oh, sorpresa! Muchísimo más feo y desgarbado que los otros 6. La señora Pata se moría de vergüenza por haber tenido un patito tan feo y lo apartó de ella con el ala mientras prestaba atención a los otros 6. El patito se quedó tristísimo porque se empezó a dar cuenta de que allí no lo querían. Pasaron los días y su aspecto no mejoraba. Al contrario, empeoraba, pues crecía muy rápido y era flaco y desgarbado, además de bastante torpe el pobre. Sus hermanos le hacían pesadas bromas y se reían constantemente de él, llamándolo feo y torpe. Entonces el patito decidió que debía buscar un lugar donde pudiese encontrar amigos de verdad que lo quisieran a pesar de su desastroso aspecto. Una mañana muy temprano, antes de que se levantara el granjero, huyó por un agujero del cercado. Así llegó a otra granja, donde una anciana lo recogió. El patito feo creyó que había encontrado un sitio donde por fin lo querrían y lo cuidarían. Pero se equivocó también, porque la vieja era mala y solo quería que el pobre patito le sirviera de primer plato. Así que también se fue corriendo de allí. Llegó el invierno. Y el patito feo casi se muere de hambre, pues tuvo que buscar comida entre el hielo y la nieve, y tuvo que huir de cazadores que querían dispararle. Pero finalmente llegó la primavera. Y mientras paseaba, el patito pasó por un estanque en el que descubrió a las aves más bellas que jamás había visto hasta entonces. Eran elegantes, hermosas y se movían con tanta distinción que se sintió totalmente acomplejado porque él era muy torpe. De todas formas, como no tenía nada que perder, se acercó a ellas y les preguntó si podía bañarse también. Los cisnes, porque eran cisnes esas aves que el patito vio en el estanque, le respondieron: «Claro que sí, eres uno de los nuestros». A lo que el patito respondió: «No se burlen de mí, ya sé que soy feo y flaco, pero no deberían reírse por eso». «Oh, mira tu reflejo en el estanque y vas a ver que no te mentimos», le dijeron ellos. El patito se metió incrédulo en el agua transparente y lo que vio lo dejó maravillado. Durante el invierno había crecido,
tenía muchas plumas. Se había transformado en lo que realmente era, un precioso cisne. Aquel patito feo y desgarbado era ahora el cisne más blanco y elegante de todos cuantos había en el estanque. Así fue como el patito feo se unió a los suyos y vivió feliz para siempre.